Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, KBC muna kyik hkai online kaw nna chyoi pra ai laban shani na mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Shawng ningnan jat chyum mungga hpe hti mayu ai, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 kaji 3, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Hebre daw kaba 11 kaji 1 hpe matut hti na re. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Ndai jat chyum mungga lahkawng hta mahta nna ga baw hpe, na a marang e ngu ai ga baw hte sakse hkam yu hku re. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, nawku hpung hta rai timung, na a marang e ngu ai ndai hpung up wa a marang e ngu na kun, hpaji jawng hkan rai jang e mung, jawng up wa a marang e, hpyen dap hkan rai jang e mung, dap up wa a marang e, amyu myu le i anhte woi awn taw nga ai ni, langai ngai a marang e, dai nawku hpung, dai uhpung uhpawng a galu kaba wa ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw ya ndai chyum mungga hta mung, Abraham hpe Karai Kasang gaw, na a marang e ga ntsa na masha amyu baw shagu gumring gumrat ai shaman chyeju lu la na, ngu ai. Ndai gaw anhte mungkan shinggyim masha nga yawng dang hta a matu grai ahkyak ai ja chyum mungga rai nga ai. Abraham gaw makam masham lam hku nna mung, amyu sha lam yan hku nna mung, grai ram ai, ningtawn ai, ningbaw ningla langai mi rai nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 11 kaji 26 hta, Abraham gaw ndai Tera ngu ai kawa, asak 70 ning du ai shaloi, shangai ai shawng lu ai magam, Abram re da, shan nau ni marai masum re, Nahura, Haran ngu ai shan nau ni masum nga ai. Shanhte gaw ndai Ura mare kaw nga re shaloi gaw, Ura mare dai ten hta gaw ndai Babulon mung hta gaw hpaji hparat lam ni, gawgap ai lam ni, yu ngwi shingni n nga, tara upadi n nga, tsawmra mi madang tsaw taw sai, buga myu mare langai mi rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai Yawshu daw kaba 24 kaji 2 hta bai yu ai shaloi, Tera a kasha ni gaw Yawshu tsun ai, shanhte gaw Hpara hpe nawku ma ai, nga na tsun da. Dai majaw ndai Ura mare kaw nga ai ndai Abraham hpe Karai Kasang gaw, gara hku nna shaga shapraw la ai, shan nau ni masum nga ai kaw nna, shi hpe shaga la ai, ngu lam gaw, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam, hkrai kaba lam hpe mu lu ai. Ya, ndai Yawhan laika daw kaba 15 kaji 16 hta mung tsun ai e, nanhte ngai hpe lata la myit de ai n rai, ngai she nanhte hpe lata la myit de ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna, asi si na hte nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a amying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Ndai Karai Kasang gaw Tera a kasha masum kaw na, Abraham shi hku na shi dawdan ai wa n rai nga, nta kaw n pyaw nna, dai mare kaw n pyaw nna, pru wa ai n rai. Karai Kasang e nan ndai Haran mung, Ura mare kaw nna, pru wa na matu, Karai Kasang shaga ai. Karai Kasang shaga ai shaloi gaw, Abraham gaw asak 75 ning rai sai, dinghku hte rai sai. Asak hku na mung, ram daw rai mat wa sai. Rai shaloi gaw, ya Hkanan mung de Karai Kasang madun ai de pru sa wa u, ngu rai shaloi gaw, makyin jinghku jingyu ni hpe mung, shi a naw manang ni hpe mung tawn kau da ra. Rai timung, ya Karai Kasang tsun ai hte maren, shi gaw, dai Ura mare kaw na shi gaw, pru mat wa ai, shi a dum nta masha ni hte rau rai na shi gaw, pru mat wa ai. Shi kam taw nga ai hpara nawku ai lam kaw nna mung, dai hpe mung kau rap, shi tawn kau da nna, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang tsun ai mungga hpe mahtang shi gaw manoi nna, shi gaw pru wa sai. Dai majaw, ndai ningpawt ninghpang 12 hpe anhte galoi mung hti taw nga ai hte maren, dai kaw yu ai shaloi gaw, Abraham hpe Karai Kasang tsun ai, nang hpe amyu kaba shatai na, nang hpe lamu ga jaw na e, na amying hpe galu kaba shangun na, nang hpe chyeju daju shatai na, ngu ai, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na, na a marang e amyu shagu gumring gumrat ai lu la na, bai matut na mung shi bai tsun ai e, nang kaw nna hkawhkam hkaw seng pru shajang na ra ai, ngu ai. Ndai gaw, Haran kaw nna pru wa ai shaloi, dai ra, shi a Ura mare kaw naw nga yang, tsun ai n rai. Haran kaw shi pru wa ai hte rau, shi shamu shamawt, kalang ta hkrang shapraw, kalang ta rawt sa wa ai hte, Karai Kasang gaw dai shi a shamu shamawt wa ai hte rau, ntsa de na Karai Kasang shi kaw ndai shaman chyeju hpe jaw ya sai. Ndai lam hpe jaw ya na matu, ga shaka, ga sadi, ga ndat jaw ya sai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai Abraham galaw ai magam bungli law law nga ai kaw nna, dai ni langai lahkawng hpe anhte jawm myit yu ga ngu ga saw mayu ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 18 kaji 1 kaw na 15 hta rawng ai. Anhte galoi mung na yu nga ai. Abraham gaw wa myi hpun kaw, shi shanhte dum nta masha ni wa but taw nga, dai kaw wa nga taw re ten hta, lani mi shani chyingtung kaw manam masum lai wa ai. Dai shani chyingtung jan ja dik ai kaw manam marai masum lai wa re shaloi gaw, Abraham gaw mada yu ai da, yu yu ai. Dai manam ni hpe sa nna, "E, jinghku ni e, nye nta kaw naw wa manam marit," ngu nna shi gaw nachying shi kabu gara hte sa tau la ai, dai ni hpe sa saw ai, shi a sa saw lajin ai lam ni a majaw, ndai manam masum mung Abraham a nta de hkan nang wa, du ai hte rau, lagaw kashin ya ai, ka shani chyingtung n kaw dai lagaw kashin ya na, lam ni hka ni jaw lu, dai kaw matut na mung, "E, jinghku ni e, ya muk naw kabaw jaw na, naw la ya marit," ngu. Rai jang e gaw, Sara mung, madu jan mung, kabu gara hte jan mi ja timung, shani chyingtung rai timung, manam du ai hte rau, kabu gara hte shagawk de galaw ra ai bungli ni hpe, lawan dik ai hku, kaja dik htum ai hku nna, shi galaw ai. Kabu gara mani sumsai hte shi galaw taw nga, matut na mung, dai muk ni jaw rai nna, "E, jinghku ni e, ya loi mi naw sharang ya marit, ya dumsu nu nu nai nai re hpe lawan dik ai hku nna, nanhte hpe naw daw jau mayu ai," nga na ahkang bai hpyi ai. Dai shaloi mung, ndai manam ni hku nna mung kabu gara hte hkap nla ai. Dai daw jau re shaloi gaw, ndai manam ni masum hku nna mung, ga ya, anhte hte chye mung n chye ai, ndai zawn rai nna, kabu gara hte daw jau ai hku nna, ndai hku galaw daw jau ai, ndai Abraham yan hpe anhte mung shaman da ya ga, ndai dinghku hta hpa ra nga ai ngu hpe, len shagawk de myi n sa mada timung, Karai Kasang mu taw nga ai. Sha yan asak kaba sai, kasha n lu ai hpe chye nga ai, dai majaw, dingning ndai ten hta nan shadang sha lu na, nga nna, ndai manam ni gaw shaman manggala jaw da sai. Dai hpe Sara gaw mani ai da, ndai manam ni, ngai asak grai kaba sai wa n chye da mu ai. Rai timung, ndai manam ni Sara mani ai hpe mung bai mu ai ye, nan n kam ai hkum rai myit. Gaja wa aten du ninghtoi gu re shaloi gaw, shadang sha hpe hkam la lu sai. Ya, ndai Abraham gaw, ndai manam ni shi na jinghku ma n re, mayu ni lai wa ma n re, dama ni hpunau ni lai wa ma n re, shanhte ga na ni ma n re. Kalang lang anhte shinggyim masha ni hku na, anhte wunpawng sha ni hku na nga jang e gaw, mayu ni lai wa na she nga jang, la taw nga rai nga, la taw nga, dama ni du na re nga jang, kabu gara hte la taw nga, hpunau ni du na re nga jang, lu ai hte mi shachyip tawn da na daw jau ai. Ya, ndai Abraham hte Sara yan gaw, sha yan n mu n chye ai, rai timung, ndai manam ni hpe kabu gara hte daw jau ai lam ni hpe galaw ai. Ndai hku galaw ai lam hpe Karai Kasang gaw grai awng sharawng ai lam rai nga ai hpe, ndai Mahte daw kaba 25 hta mung Madu Yesu mung tsun ai i, ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe kabu gara hte hkap hkalum la ai lam, ngai kawsi hpang gara yang, nanhte ngai hpe n jaw, n jau madai nga i. Ndai manam tai hkawm yang, ngai kawsi hpang gara nga yang, ngu ai. Ndai hpe Madu Yesu mung tsun ai i, Roma 12 kaji 13 hta mung kasa Pawlu tsun ai, manam daw ai lam hta sharau nga mu. Sharau ra ai, sharau la ra ai, n rau ai law, gin ai law, nga nna anhte yu kau dat ai, n lu galaw kau dat ai, n lu galaw hkrup kau dat ai, ndai zawn re anhte hta nga chye nga ga ai. Dai majaw ya, Abraham hku na gaw, ndai lai wa ai manam jasam ni hpe galaw dan ai ngu gaw, dai ni anhte kamsham ai ni yawng hpe mung kasi madun ai lam rai nga. Dai ni anhte Hkristan ni gaw ya gaw anhte alu grai chye jaw wa sai, htam shi chye jaw wa sai, tinang a buga hpung kaw chye jaw wa sai, tinang a magam gun ni hpe alu chye jaw wa sai, tinang a buga hpung, tinang a ginwang ni kaw, tinang a wuhpung wuhpawng ni hpang de chye jaw wa sai. Rai timung, anhte naw bai grau na bai shakut ra, anhte grau na naw dam lada hku nna, anhte naw galaw ra, kaga law law hpe tinang n chye ai hte grau dam lada ai hku anhte naw shakut ra ai. Dai shaloi, Abraham, Sara yan n myit mada ai, naw ra kadawn nga ai, chyeju baw hpan hkum sumhpa hpe hkam la lu ai zawn, dai ni anhte mung chyeju grau na hkum tsup lu na matu, anhte gaw anhte a myit masin hkumhkrang ap nawng daw jau ai lam hta e, Abraham a marang e Sara mung chyeju hkum tai wa ai, shi a amyu matu mara ni hta kasha matu mara mung Karai Kasang jaw ya na nga hte maren, byin wa sai. Matut na mung, ya ndai Isak hpe lu ai hpang mung, Karai Kasang gaw hpyi ai, anhte yawng chye i. Hpyi ai hte maren, Abraham sak jaw ai. Karai Kasang tsun ai lam hpe, shi hku nna ip tawn da ai lam, shi hku nna n mai byin ai ngu ai lam hpe, hpa mung n tsun ai sha, awng sharawng ai hte myit hta grai hkra ai rai timung, Karai Kasang tsun sai magam bungli ni hpe shi dawdan nna galaw ai lam ni hpe mu lu ai. Shi ndai hku na kasha Isak hpe Moria bum kaw wa ap nawng dat ai lam ni a majaw, Karai Kasang, na a makam, na a myit masin hpe ngai mu ya sai, chye ya sai. Dai majaw ga shagawp sara wa mung tsun ai, ndai shinggyim masha a matu gaw myit masin ndai gaw grai ahkyak ai lam hpe tsun ai. Abraham a myit masin hpe Karai Kasang mu ya, chye ya. Dawi hkawhkam mung, Shakawn Kungdawn 103 hta tsun ai, nye myit masin e, nye kraw lawang e nga. Ndai myit masin hpe Karai Kasang gaw grai yu ai, Samuela hpe mung dai tsun ai, myit masin hpe yu ai. Ndai Abraham a myit masin hpe Karai Kasang mu ya chye ya ai lam ni a majaw, kasha Isak a prat, kashu Yaku ni a prat hta rai timung, ga nhpu zawn lamu na shagan, panglai na zaibru jang zawn, law htam ai shaman chyeju hpe jaw ya ai, ndai gaw, Abraham a makam masham a marang e, Abraham a kamsham ai a marang e, ndai hku na galu kaba wa ai re. Dai ni, anhte kamsham ai ni mung, gara madang hta anhte du nga ga ai kun? Gara hku daw jau nga ga ai kun? Anhte myit yu ra nga ga ai. Bai na, ndai Chyum laika kaw rawng ai langai mi hpe matut na bai, anhte jawm myit yu ga. Ningpawt Ninghpang daw kaba 6, kaji 1 kaw na 22 hta rawng ai, ndai Karai Kasang a masha ni law htam wa shaloi, ndai Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe hpan tawn da ai, mungkan hpe yu na, up na, rem na matu, up hkang na matu, nammukdara kata kaw rawng ai mi da ntsa de nga ai yawng hpe up hkang na matu, ahkaw ahkang jaw dan da ai, Ningpawt Ninghpang 1 kaji 28 hta e jaw dan da ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hku nna, Karai Kasang a program hta n hkan ai sha, tinang a myit ra ai hku hkan mat wa ai a majaw, ndai Eden sun kaw na pru mat ra ai, Karai Kasang jaw ya ai hkringhtawng n mai dagraw mat ai, sali wunli n mai hkam la mat ai lam ni hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai hta Karai Kasang gaw tsun ai e, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 6, kaji 6 hta, Yehova gaw shinggyim masha ni e ga ntsa e hpan tawn da ai hpe myit malai lu nna kraw lawang e yawn nga ai, nga. Ndai Adam yan Ewa ra rawng ai hta sha n-ga, dai yan a kashu kasha ni kaw na bai prat pra wa ai ni mung, Karai Kasang a man hta matut na bai ra rawng gawng kya lam ma law law rai mat wa. Dai majaw masha law law re kaw nna, Karai Kasang gaw Noa hpe bai lata la, Noa hpe lata la rai nna, Noa hpe tsun ai, nang sanghpaw li langai mi shachyaw u da, sanghpaw li langai mi shachyaw u. Dai sanghpaw li gaw, galu de pe 450, dam de pe 75, tsaw de pe 45, htap masum re shachyaw u da. Dai bum ntsa kaw shachyaw na matu tsun ai. Ga ya jan hte chying re kaw, ginhtawng shaga bai na abum kaw me sanghpaw li shachyaw na matu tsun ai. Ya, gara hku dai ram kaba ai hpe me, gara hku hka de htu yu wa na, gara hku hpai na, gara hku dun na, shinggyim masha hku na, Noa hku na grai myit yu na re. Rai timung, Karai Kasang tsun ai lam ni hpe kadai mi hpa mi tsun tsun, ndai Noa bawnu ra sai, n gring sai, ngu hku na mi, kadai mi hpa mi sa tsun sa tsun. Noa hku nna Karai Kasang tsun ai hte maren, kachyi mi mung, lemma mi mung n yawm ai, lemma mi mung n shajan ai, Karai Kasang hpaw u ngu ai chyinghka kaw shi hpaw ai. Htap masum galaw ngu hpe atsawm sha shi galaw ai. Ngai pu sai, ngai ba sai, ngai n dang di sai, ndai daram kaba ai hpe me ngai hpe re gaw, hpa baw dam jaw ai i, shi hku nna n tsun ai. Atsawm sha madat mara, dai ngut jang, naw chya u da. A ga, dai ram kaba ai kaw me, naw chya na matu, hka n shang na matu, atsawm sha naw chya a ra. Dai hpe mung shi gaw atsawm sha shi chya ai. Ndai lam ni hpe shi hku na myit mu myit hkut ai hte Karai Kasang tsun ai hpe atsawm sha madat mara hkan sa hte galaw ai majaw, shi a nshang hkrat kasha kanam ni, shi a amyu matu mara ni mung, ndai Karai Kasang hpan tawn da ai mungkan ga ntsa na tu matu hkrung mahkrung nli mahkra hpe shi gaw hkye la hkrang la shalawt la ai magam bungli kaba hpe shi galaw sai. Shi myit yu na re, hka kaba wa jang e gaw, na gaw lashap wa ra na kun i, hka li gawt na matu, rai gaw ra na kun naw, ndai Karai Kasang wa tsun malap kau kun, nga na shi myit yu na, n galaw ai. Karai Kasang tsun ai hpe sha shi galaw ai. Kalang lang anhte gaw bawnu hpe machyu nna, ndai jat ra na kun, ndai lakung, ndai lashap ndai galaw ra na kun, anhte myit na re. Dai ni na ten hta, anhte mungkan madang tsaw wa re shaloi gaw, Karai Kasang tsun ai hpe anhte gaw, ndai gaw rai na gaw rai nga kun, ngu nna tinang tinang myit yu nna galaw wa ai lam ni law law nga taw nga ai. Madang grau tsaw wa magang, amyu myu mungga hte shai wa magang, re baw ni law law byin wa ai. Dai majaw dai ni anhte gaw grai mung, Karai Kasang tsun ai mungga, Karai Kasang Noa hpe tsun ai hpe Noa gaw atsawm sha madat mara ai zawn, dai ni anhte mung, anhte a asak hkrung lam hta, dai mungga hte maren, anhte asak hkrung na, hkawm sa na, anhte ra ai. Karai Kasang tsun ai hpe anhte gaw madat mara na, ndai gaw grai ahkyak nga ai, ngu hpe anhte n-gun jawm la ga, ngu mayu ai. Matut na, ndai Chyum laika kaw na, Dawi a lam hpe ma langai mi law law, Dawi mai kaja lam law law galaw ai hte maren, ra rawng ai lam ni mung nga ai. Ndai lam ni kaw na langai mi hpe mung tsun mayu ai hku re. 1 Samuela daw kaba 22 hta, anhte galoi mung na nga ai ma ni hpe tsun dan nga ai i. Ndai Dawi hpe Karai Kasang gaw, Samuela gaw namman jaw hkam tawn da ya sai. Rai timung, shi a prat hta naw hprawng hkawm ra i, Shawlu hkawhkam wa a lam hpe anhte yawng mu na chye hte maren, shi hpe amyu myu hpyen ai, rai timung, Dawi hku nna myit galu kaba ai hte makam hte rai nna, shi gaw galoi mung Karai Kasang hpe shakawn let, akyu hpyi let nga ai. Kasha Yonahtan hte grai hku hkau ai. Rai timung, ndai Shawlu kaw nat shang wa re shaloi gaw, myit numshe shang wa re shaloi, sat wa mayu ai, hpyen kaba tai wa ai, dai majaw gaw, galoi mung kasha Yonahtan gaw, nang hpe ngai nye wa lama ma rai hkyen sai nga jang, nang hpe lamik kumla madun na, ngu na tsun ai. Dai shaloi gaw, lani mi na nhtoi hta, ndai Yonahtan hte Dawi gaw sha yan tsun tawn da hkat ai hte maren, Dawi hpe Yonahtan gaw lamik kumla madun dat sai, lama mi hku na shi action madun dat ai. Dai shaloi gaw shi gaw kalang lata ya ndai n jaw sai nga na, shi kalang ta dai kaw na, Shawlu wa sat hkyen ai kaw na shi gaw hprawng mat wa na matu shi hkyen ai. Dai majaw htaw, Noba mare na hkinjawng wa kaw, shi dai hpang de lung mat wa. Dai hkinjawng Ahimelek kaw du mat wa, dai Noba mare kaw du ai shaloi gaw hkinjawng Ahimelek kaw du ai shaloi, shi gaw ndai hkinjawng wa hpe wa masu ai hku rai nga, ya, ngai na hkawhkam wa, bungli grai shim ai hku nna bungli kaba galaw shangun ai. Dai majaw, lusha ni ngai tara kaw na la gun jang, masha ni chye kau na, dai majaw, hkawhkam wa mung, kadai hpe n mu shangun ai hku, grai shim ai hku, ndai, ngai hpe nang kaw na lusha wa la na matu matsun dat ai, nga jang, ga ya, hkawhkam wa she matsun dat ai nga jang e gaw, ngu ai hku nna, ndai Ahimelek mung, Dawi hpe, kai, shaloi gaw ya hto, ndai hkinjawng ni hte seng ai lusha sha nga ai law, rai timung, Karai Kasang e san yu na, jaw na, nga na, Dawi hpe dai lusha ni jaw dat ai. Ai, ngai le laknak mung, hpa mung n gun ai law, ya ngai grai shim ai hku pru wa ai majaw gaw, nhkyi mung n lawm nngai law, nga ai shaloi she. E, shaloi gaw ya ndai htaw, Goliat a nhkyi nga ai, dai la lang u, ngu na tsun ai da. Ndai lam hpe, ndai, dai Shawlu a masha Doega wa gaw na kau ai. Ndai hku na kau re hpe ya Shawlu gaw dai rai ni htuk gun, nhkyi ni la gun nna, lu hprawng mat wa sai. Ndai lam hpe Shawlu hpe ndai Doega gaw wa tsun dan re shaloi gaw, hkawhkam wa n-yun bu pawt rai nna, kai, shaloi gaw ndai ya, ndai hkinjawng wa hpe shaga la u, shaga dat yu u, shaga dat re shaloi gaw sa wa sa. Sa wa re shaloi gaw, e, ya, masu ai, nang dai hku na, ndai magam bungli hpe galaw ai majaw, ya, nanhte yawng hpe n sat kau na, ngu re shaloi gaw, Karai Kasang a masha ni, ndai ni hpe Shawlu hku na gaw sat aming, order jahkrat ai. Dai shaloi gaw, ndai Doega a mahtang, ndai hkinjawng ni 85 hpe mung dai kaw sat kau, Ahimelek a amyu ni hpe mung sat kau, dai kaw na sutgan yam nga ni hpe mung yawng sat shamyit kau ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, ndai Dawi hku nna, shi gaw gade n na yang, hkawhkam tai wa na re hpe, shi gaw galoi mung, shi dum nga, dai majaw shi n mai si ai, shi hkawhkam tai ra, ngu hku na sha shi myit ai. Dai majaw, shi lawt lu na matu hpe, ndai hkinjawng wa hpe mung wa masu ai. Ndai shi masu kau dat ai lam ni a majaw, ya, Dawi a marang e, ndai hkinjawng 85 si hkrum mat wa, yawn hkyen hkrum ai, asak sum mat wa, sutgan yam nga sum mat wa, ndai zawn re ai lam ni hpe, ndai chyum mungga hta mu lu nga ai re. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta rai timung, dai ni anhte nawku hpung hpe woi awn nga ai ni, dinghku hpe woi awn nga ai ni, amyu mungdan hpe woi awn nga ai ni, uhpung uhpawng hpe woi awn nga ai ni hku na mung, tinang a tingnyang grin nga na matu, tinang a magam bungli awng dang lu na matu, anhte masu kau ai baw, anhte amyu myu dai ni ndai mungkan hta jahkrit ai hku na mung, amyu myu hku nna, gumhpraw hku nna mung, sutgan hku nna mung, anhte kaw du wa chye nga ai. Ndai zawn re hpyen ni dai ni anhte kaw grai ni taw nga ai. Ndai zawn re hpe, ngai mung dai ni anhte gaw yawng dai mungga hpe galoi mung myit dum let, myit mu myit hkut ai hte, Dawi zawn, na a marang e masha law law yawn hkyen ai lam n hkrum na matu, na a marang e masha asak n sum na matu, dai ni anhte mung anhte asak hkrun lam hta anhte grai myit yu ra nga ga hku re. Ya, anhte amyu wunpawng sha ni a lam hpe tsun ga nga jang e mung, anhte karing karang re amyu masha ni rai nga ga ai. Rai timung, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni hpe, anhte a sasana sara ni, sara kaba J. Lyon ni, sara kaba Robert, sara kaba Hanson ni, sara kaba Deacon Frank ni, sara kaba Guys ni, sara kaba ni mama ni, law law, sara kaba Yuda Dan ni, anhte kaw du nna, shanhte a marang e, anhte gaw, dai ni, anhte a amyu sha ni, Karai Kasang a mungga nhtoi lu nna, chye chyang kungpan wa sai. Dai ni anhte a sasana sara ni a shakut shaja ai majaw, anhte marai sanit, hkalup hkam la ai kaw na ya gaw, anhte grai law mat wa sai i. Anhte a ji woi ji wa ni a shakut shaja ai majaw, ndai ya 2020 ning na jahpan hku nga jang e gaw, anhte hpung masha, hkalup hkam ai mi da, n hkam ai mi da nga jang e gaw, anhte sen mali, sen manga jan mat wa sai, ginwang mung 19 ngu de rai mat wa sai, sara mung, tara hkaw sara mung, anhte 2000 jan, hkying kaba, hpung up sara mung hkying lam rai mat wa. Marai langai lahkawng sha nga ai kaw nna, ya buga hpung mung anhte gaw 400 jan, 427 kaw na ya grai pyi jan sai i, ndai zawn rai nna anhte law htam mat wa. Anhte a ji wa ni shakut shaja ai lam ni a marang e, dai ni anhte galu kaba wa sai re. Anhte ji woi ji wa ni a marang e, anhte a makam masham, anhte wunpawng sha ni a makam masham ningbaw ningla ni a marang e, amyu mungdan hpe woi hpyi ai, chyum jawng woi hpyi ai, hpaji jawng ni woi hpyi ai, hpaji jawng ni woi hpaw ai, ndai ni langai hkrai a marang e, dai ni anhte mungkan hta dan dawng wa ai amyu, anhte tai wa sai re. Ning rai nna dan dawng wa ai lam ni a majaw, anhte gaw anhte hkam la lu ai chyeju hpe, anhte a ji woi ji wa ni gaw, chyum mungga hta tsun ai, na a marang e mungkan ting gumring gumrat wa mu ga, nga hte maren, anhte KBC ji woi ji wa ni hku nna mung, anhte hkrai kam taw nga n re. Dai ni anhte 1977 ning, wora maga grai n du ai kaw nna, 1920 ning jan kaw nna anhte gaw sasana galaw sai. Sasana hpe grai shakut sai. Ya, 1927 ning ja Jubili Manmaw kaw galaw ai shaloi, htaw Miwa mung tang kaw ka na, ani sasana sara sa hpyi ai da. Dai shaloi sasana sara sa hpyi re shaloi gaw, sara Lazing Lagawng ngu ai, htaw Pangmu kaw sara galaw nga ai wa hpe, dai Manmaw zuphpawng, anhte 50 ning ja Jubili kaw nna dat dat ai. Dai tang kaw ka kaw shaning manga ning, ndai 1927 ning April shata kaw nna, htaw 1932 ning du hkra, dai kaw manga ning wa ap nawng ai. Dai shaloi n pyaw ai, kadai shi chye ning n nga, rai timung shi shakut ai shaja ai, shi ap nawng daw jau ai. Dai kaw pyi gaw, ndai ting kaw ka na, ndai Duwa Gumja Naw ngu gaw, shi hpe sa gap kau na ngu na sanat shachyen la na, masum lang sa gap ai da. Rai nga, masum lang gap timung, sanat n ngoi ai, pala n ngoi ai, n kapaw ai. Dai majaw, ndai Sara Lagawng e, na a Karai Kasang hpe ngai mung kam sai law, dai shani kaw nna sara hpe gyam ai lam, hpung masha ni hpe zingri ai lam mung n nga sai. Ndai hku nna, Sara Lagawng a marang e, dai 2020 hta mungga nhtoi chyam mat wa. Dai hte maren, Miwa gumsan sinpraw mung hta, mung hte mung htaw ginra shagu ni hta, shi a daw hte daw ni hta, mungga ni chyam mat wa. Dai sara kaba Guise gaw ndai sara Ba Taw hpe, htaw Miwa mung Lisu ni hpe sasana galaw na matu, ABM, American Hkalup Hpung Ginjaw Yangon de laika ka dat re shaloi, sara Ba Taw hpe sa dat ya. Dai shaloi, sara Ba Taw gaw manhkring ga kaw Jinghpaw ga ni sharin la, Lisu ga ni sharin la rai nna, dai kaw Jinghpaw ga hte Lisu laika ni galaw hpati rai nna, taw Miwa mung de dat dat ya. Dai ginra de dat dat rai shaloi, Lisu ni mung sasana nhtoi lu mat wa. Nai sara kaba Guise a chyeju hte laika ni lu mat wa, sasana ni grai dam mat wa. Dai majaw anhte gaw sinpraw hkran maga de mi nga nga i, sinna maga de dai ni anhte shakut taw nga. Ya anhte mungdan kata kaw mung ga baw amyu myu hku na anhte shakut taw nga. Ndai zawn rai na anhte jawm shakut shaja ai lam ni a majaw, dai ni galu kaba wa re, dai sasana sara ni a marang e, dai ni ndai hte galu kaba sa wa re, dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni hka hku ka na lam tsun ga nga mung, majen chye lam n loi i, htaw, anhte sadung n-ga de na lam mi tsun tsun, hpyi maw ga, jahpwi ga de na majen chye lam ni mi tsun tsun, manu mana majen chye nna shakut ai lam ni a majaw, dai ni gaw anhte mungga pri rai sai. Ndai ji woi ji wa ni a makam masham shanhte a shakut shaja ap nawng daw jau ai lam ni a majaw, dai ni anhte a KBC shingwang mungkan ting ngu na anhte dam lada mat wa gaw, anhte a kaji kawoi ni a makam masham a marang e ndai hte galu kaba wa re, dai majaw dai ni anhte ndai laban mungga hta e n-gun jaw mayu ai hte maren, dai ni anhte Hebre daw kaba 11 kaji 1 hta tsun ai, makam masham ngu ai gaw, nmu mada hpe myit mu myit hkut ai hte kamsham ai hte shakut ai, ndai gaw kamsham ai lam rai sai. Dai majaw dai ni anhte langai hkrai rai timung, na a marang e, na a shakut shaja ai a marang e, na a buga hpung a marang e, anhte langai hte langai a marang e, Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan hkung wa u ga, grau nna jawm shakut shaja sa wa ga, Hkristu ngu baw hte lam shagu hta kaba rawt jat sa wa ga, ngu na ndai mungga hte tsam dat nngai law. Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.